Kingusinaalaartunnguamik tikilluaritsi. Mikrofoni una aqqillalaariarlugu immaqa imatut. Alianaattoq liveriartussanngulaarluni. Immaqa maqqullasippallaalaarpa pinnga. Naa, immaqa ajorunanngilaq. Tadam. Aluukkut tikilluaritsi. Tassa aasiit aallartikkiartuaarusaalaarpugut. Pisarnitsitut ukuaskermi piarilaarlugit. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi. Aamma allat malinnaatikkusukkussigit, taggerisigit. Ippassaq neriuppunga malinnaasimassusi Jensi aamma aallakaatitsimmat nuannilaavissorpoq aamma. Unnummut eqqarsaraluarama sammisassamik aalajangersimasumik ikkusserusullunga. Kisianni immaqa pingaarnerugunarpoq massakkut oqaasertalerlugit immaqa arlalippassuit malinnaasimassagunarsimammat suarsuppassuarnut, taamaammat tikilluaritsi. Aana Singerta Julius, Julius Singertat, Aasianni malinnaavoq, Kangerlussuarmi Christian Pibler Jeremiassen, alianaappusi, Angutaa Olsen, alai. Qaqortumi Nuka John Olsen. Helene Sofie Sandgreen, Ilulissaniit, aluu, Sastu, Paamiuniit, Freddy Ramstein, Nuummiit, aamma Stina. Upernavimmiit Isak Nukappi Johannessen. Asiorpoq aamma Nuummiit, tikilluaritsi, alianaappusi aasiit. Unnummut. Naa, qingaa unngillaraluarpoq. Unnummut malunnalaarpoq timersornikuunera. Aamma unnummut aappaluppasingaarama massakkut. Uffaqqammisungaana. Aana Kuno allaffimminiit tusarnaarpaanga. Assaanni pilusimasunga taava. Kuno qamaneralaannguaq allaffeqarami. Torrak. Amerlatikkiartuaarput malinnaarujoortut tikilluangaaratsi. Inatsisartut ataatsimiinnerat naammassiartulerpoq. Una sapaatip-akunnera naammassisussaavugut. Taava susoqarpa? Ila ukioq naajartorpoq. Politikkerfiusoq 2022 naajartulerpoq. Takorluunngilara decembarimi politikkerujoornissarput. Kisianni januaarimiit aallarteqqinnissaa qularnanngilaq. Massakkumut immaqa oqaasertaligassat ukuunerupput. Assaa paasinnikkiartortut amerlat nuanneq. Aningaasanut inatsisissamut oqaasertaleriussami ullumi ICC eqqartorneqalaalaarami. Tassani malunnarpoq aamma Inuit Ataqatigiit qujanartumik nuna inoqqaalereerusuppugut aasiit aningaasalersoruppat Kat Brask, aluu. Taava Jens Napattu aamma Nuummi malinnaavoq, qaa ilaaniarit. Nassissavara qaaqqusissummik. Copy. Facebooki. Aarusussappat. Aammaluunniit uani qarasaasiami. Nå, uani qarasaasiami ikkussimarpasinngilanga ajoraluartumik. Naamik nuannerpoq amerlatsikkiartortut. Paasinnikkiartortut. Una nuna inoqqaavinut immaqa oqaasertalilaarukku. Oqalliffimmi aamma tusarnikuugakku. Uteqattaarnianngilakka inatsisit. Massakkut malinnaasusi ilarpassuisi paasereerpasipparsi inatsisit aallaavigalugit uagut politikkertartugut. Misilissutsit kisianni allaalaartaramik. Taamaammat oqaasertalernissaa una pingaaruteqalaartorujuuvoq. Massakkut ilaasa aporaaffiginiarsareerpasippaat kikkunuku taakku nuna inoqqaavi. Aa, qangalilinnguaq peerutereernikuupput, qimagutereernikuupput, toqoreernikuupput, ukiut 300 matuma siorna najugaqartut pineqarmata. Ukiut 3000-iunngitsoq. Ukiut 5000-iunngitsoq. Ukiut 300 matuma siorna maani najugaqartut pineqarput. Taanna pingaaruteqalaartorujuuvoq immaqa naatsunnguamik oqallisigilaassallugu. Tassa Tupinnaannartumik aporfilersuerusukkaanni, namminiilivikkusunngikkaanni, aqqutissanik ulikkaavippoq aporfilersuinissamut. Ajunngilaq aamma taannartaa. Kisianni nunap inoqqaavini illersuineq. Isumaqanngilaq inuit siulliit Kalaallit Nunaanni najugallit. Nunap inoqqaavinik illersuineq imaanngilaq inuit allat nalusagut. Kisianni sungiusimanngiinnarippoq una imatut oqaasertalernissaa, nunap inoqqaavi tassa kalaallit. Inatsimmi ILO 169-imi allaqqasumi ersarittorujorujuugami. Nunap inoqqaavinut pisinnaatitaaffii, pisinnaatitaaffiinillu illersuineq, piumasaqaat 1B kikkunnut atuuttuunera, tassa kingoqqisuusut nunap inoqqaavinut. Illiusariaqanngilaq ukiut 400 utoqqaassuseqartariaqanngilatit. Kisianni isumaqanngilaq nunarsuarmi maani siullersaallutik pisoqqaartut. Allaqqavoq nunasiaateqartut takkummata najugaqartut. Tassa. Taava, taava ila tupinnalaartorujuugami 1721-mi kikkunuku maaniittut. Tassa taaneqartarpoq inuit. Sooruna taava uagut oqartartugut kina kalaaliua, sooruna uagut kalaallit nunap inoqqaaviuneqartartugut. Uagut aallaaviginikuugatsigit naliliisarsimanerat ICC-mi. ICC-mi imatut taakkartoramikkit, aajukkua nunap inoqqaavi Issittumiittut, Yuppiit, inuit, taavalu Kalaallit Nunaanniittut kalaallit. Ila nunap inoqqaavi Kalaallit Nunaanniittut kalaallinik taagaramikkit. Imaanngilaq akuusaanikuummata allaaleriasaartugut. Akuusaaneq ajunngilaq, ajortussaqanngilaq. Taamaammat oqallinneq una, oqaatsit pillugit, kikkunuku taakku nunap inoqqaavi, taava qimagutereernikuupput, ilaa allaat Inatsisartuni ilaasortat ilaa oqarput, nunap inoqqaaviusukkaluaqaanga, akerliullunilu inuit allattorsimaffissaannik. Pisinnaatitaaffimmik atuutsinnissaannik. Ila allamiuluarnermut samutinniarneqartarpoq tassaniinngivittoq. Kisianni tassa aporfissalersuineq, tassa taanna sungiunnikuusarput 1953 kingorna. Tupinnaraluartumik sungiunnikuusarput. Imaluunniit ajoraluartumik. Partiit qassit massakkut malinnaalernikuuppat. Massakkut malunnartumik, aatsaat Kuno aamma ilassisoq, ilasseqqilaassavarput nersualaalaarlugulu tassa Kunukkut aamma Siumukkunni ilanngummata malunnarpoq aamma taanna paasiartuleriasaaraat tunngavissaqartoq pisinnaatitaaffeqartugut nunarput kuultisiorfittut inissiinnagassarinngikkipput allamiunut oqarluta takunna, værsgo, piniarsiuk, qanorsuarluunniit perusukkussiuk. Taassuma aamma qaavatigut ersarissumik taasariaqarnera inuiaqatigiit akornanni ineriartupallaqaaq una oqallinneq. Malunnartorujorujuuvoq aamma inuit imminnut assortuullutik nalornilaartut sumiissanerlutik. Kisianni tassa Inatsisartuni kiisami oqallinnerit ammariartorput. Nuannersuaq uaniikkami. Tamatta inuiaqatigiit kalaallit pitsaanerpaamik ingerlaqqinnissaat kissaappagut. Inuiaalli kalaallit pisinnaatitaaffigiarnagit. Inuiaqatigiit kalaallit tassa nunatsinniittut najugaqartut tamarmik. Danskit, svenskit, norskit, kalaallit. Tassami ajornartorsiutigineq ajorparput oqassalluta kina kalaaliusut. Kisianni kikkunuku taava anniartartut qallunaajorusunnatik qallunaat. Norskit ajornartorsiutiginngilaat norskiullusallutik. Tassa nuannersuaq. Kisianni pingaaruteqarujussuaq tassa taannaarpasikkami kiisoqalunnalu. Ima imermik aallersimagukku. Pingaaruteqartorujussuaq tikinnissaa. Sumut una atorniaripput. Tulleriiaarinerit qiviaraanni Ukiut qassit 1953-imi kiinaassusiinngaangatta kingornalu qallunaanngorsagaalluta. Kingunerivaa inuit ilarpassui angerlarsimaffeqanngitsutut misigisut nunaminni. Danmarkiliarunillu aamma takanani angerlarsimaffittut misiginagu, tassa tikilluaqqusaanngitsutut misigalutik. Sooruna? Ila eqqumiit. Taava inuit ilarpassui maani oqallittut gangimi tusaagaangakkit ila kalaallinik illersuerusuppaluttaqaat. Kisiannili qallunaaq pisinnaatitaaffigiassagutsigu peqataajumannatik. Inuttut pisinnaatitaaffittut isigerpasikkamikku kikkulluunniit nunatsinnukarlutik pissaaneqalernissaat. Sumiluunniit taamaattoqanngilaq. Tupinnalaarami taannartaa. Imaanngilaq ajorigipput peqataajartorusukkunik tamassa. Kisianni una malunnalaarami immaqa qanoq issuunga pikkunartorujuttut isigilertaramikku ilaasa. Qanoq politikki ingerlanneqarnersoq. Qiviaraanni anniarnerpaaq immaqa ilarigisaat tassaavoq Anders Nilsson, Inatsisartuni ilaasortaasimasoq qallunaaq. Akerartuinerpaanut ilaavoq, racistiunerpaanut ilaavoq, kalaallinik nikaninnilluni, Naleqqakkut, Siumukkut, kikkulluunniit tamminiilivikkusuttut akerartorlugit pisarpai. Akeqanngivissumik. Tupinnalaartorujuuvoq taannartaa. Qiviaraanni Inatsisartuunikuuvoq. Taava apeqqutigineqartartoq aamma immaqa imatut taallugu. Kalaallit allattorsimaffissaannik, inuit allattorsimaffissaannik taasinermut atugassaq pigilerutsigu. Danskit taasisinnaajunnaarpata. Ilai skatteertarunnaarusuppput, pissaaniarneqassagaminngooq. Kisianni allamiorpassuit nunatsinniipput tamakkiisumik skatteertarlutik taasisinnaanatik. Tassa tupinnalaartugaa. Eqqartukkagut aamma taama amerlatiginngillat. Immaqa 5-6.000 annerpaamik danskit. Kisianni taakku danskit taasiartortartorujuupput immaqa sualummik oqarluaannarutta Inuit Ataqatigiinni. Taamaammat Inuit Ataqatigiit angerlarisorujorujuugaat kalaallit illersornissaat. Malunnartorujorujuusarpoq. Qanorluunniit kalaallit pilliutigalugit inissisimarusupput qulakkeerniarlugu nammineq pissaaneqarnissartik. Taanna takulluartorujuuarput aamma sualummik Folketingimi qineqqusaarnermi sassartoq ataatsip atorluartorujuuaa nalligeqqusaarluni nammineq inuttunngooq saassunneqarpoq. Uffa tamaavitta oqariartuutigigipput naamik sulluunniit oqaatsit atorlugit sassarniarit soqutiginngilarput. Kisiannili qiviaraanni Savalimmiormiut Inatsisartuanni oqalunniaruit Savalimmiormiusut oqalussaatit. Islandimi islandermiusut. Danmarkimi uummaa aalassaleraluarput Hans Enoksen sassaraluarmat qanormi taava kalaallisut oqalussavat takanani. Qanoq aamma. Ila tupinnalaartorujuugami uagut qanoq naammagittartiginersugut taassuma tungaatigut. Kisianni uterfigiuaannagara uanga tassa taannaagami qallunaanngorsagaanikuugatta. Ajortuunngilaq imatut oqanngilanga nikanarsaaniarlunga qallunaat pisuupput naamik qallunaat oqartarneratut i bedste mening. Tassa kanani appasinnerusutut isigisuaannarnikuugamitigut suli taamaapput. Taamaammat qallunaatut eqqarsartilluta, oqalutsilluta, ilinniartilluta perusuttarnikuupput qangaammalli. Uanga anaanaga qallunaajuvoq. Taamaammat nalunngilara qallunaat tamarmik taamaanngillat. Qallunaat inuiaqatigiittut ataasiakkuutaat isigigalugit eqqarsaatigineqanngillat. Danskit naalakkersuisui uani pineqarput. Taamaammat pingaaruteqalaartorujuuvoq uani oqallisigigaatsigit avissaartilaarnissai. Inuit ataasiakkuutaat maani najugaqartut, ikiuukkusuttut, peqataarusuttut, ilaana tamassa. Danmarkimiittut, ilaquttagut, nalunngisagut, takananiikkusuttut, ilaana. Una uanga pisariga kinaassuseqalerutta inuiaqatigiittut. Taama ataatsimoorfissaqalissaagut. Eqqartorneqarpoq håndboldertut pikani hallimi Nuummi angunniummata ataatsimoorrappugunngooq. Ja, qanorli aamma ulluinnarni taamaassinnaasuugutta. Aja, apeqquterpaalussuit, ima nikuilaarlunga. Aallartilaartuugukkit ikua apeqquterpassuit takkussimasut. Tulleriiaalaarpunga. Asii Joorboq apeqqut siulliit ilagiunarpaat. Naamik siulliit ilaginngilaat allanik aamma ilaqarpoq, qujanarsuarmik allatassinnut nuanneqaaq tapersiigaangassi. Taalaassuaq unnummut aallakaatitsivunga Naleqqap Facebookiani aamma Facebookinni taavalu aamma YouTubekkut. Asi allappoq. Allarujussuarmut aperilaa. Takittatiginnikkunnaaraangassi inatsisit aammalu atorfilittat pigaangassigit sooq uagut tusarnaartut ilumik tunuliaqutaa saqqummiunneqarneq ajortut qinersisut paasilluarneqarsinnaasunut satsalat. Nå, aap. Inatsisartut suleriuseq qeqatalaartorujuugami. Isornartorsiunerunngilaq Inatsisartoqarfimmik, kisianni suleriuseq tassa taamatut inissisimagami. Pingaartorujussuuvoq paasissallugu tatiginninnermik taasitsinermi tunngavissagut naatsunnguamik taamaallaat taasinnaavugut, inatsisillu suut tunngaviunersut tatiginngikkunnaarnermik taasitsinitsinni. Taamaammat una saqqummiussigaangat tappikani tusarnaartuulluni eqqumiikkunartorujuuvoq. Sunaana pineqartoq? Sooruna? Qanoq kineqassava? Taamaammat paasilluarsinnaasorujuuvoq apeqqutit. Tassuunalu tigussaanerusumik taalaassavara ila uani soorunami tamatta malinnaaffigereerparput, Kujataani Campus Kujallermi qanoq pisoqarsimanersoq atugallaarsimapput, tassanilu tunngavilersuut taaneqaraluarpoq, tatiginninnermik taasitsinermi. Naalakkersuisup nakkutilliisussaatitaalluni, nakkutilliisussaatitaanini atorsimanngilaa, nakkutigisimanngilai, qulakkeersimanngilai piffissaq eqqorlugu nalunaarnissani. Ajorneruvorluunniit revisionimi saqqummiuppaat naalakkersuisoq isumaqatiginngikkaa saqqummiussimasussaallugu. Tassa imaappoq piaaraluni naalakkersuisuniit Inatsisartunit apuussinngilaq uani imatut ajortoqarpoq aaqqitassartaqarpoq. Piffissaatillugu taamani paasigamiuk. Aatsaat kingorna paasisaagami tassani revisionimi oqaloqatigineqarnermini, oqarsimavoq naamik uanga isumaqatiginngilassi nalunaarsimasussaallunga ilissinnut. Nakkutilliisussaminut. Tassa taanna tatiginnginnermik taasitsinermik tunngaviuvoq. Taava atorfilittarpassuit akulerussorpaat, Siumukkut Inuit Ataqatigiillu. Soraarsitsereerpugut tassa allat pisuussapput. Kisianni una pineqanngilaq Campus Kujallermi ataasiakkuutaat soraarsitaasimanersut imaluunniit qanoq kina oqarpa. Aana pingaaruteqartorujuuvoq uagut Inatsisartuni tatiginnginnermik taasitsigaangatta piviusunik inatsisinik aallaaveqartariaqarpoq, inatsit sorleq unioqqutinneqarsimanersoq taasussaavarput. Aamma tatiginngittuuinnarsinnaavarput oqaannarluta naamik tatiginngilarput tassa. Tunngavilersunngivilluta allamik. Kisianni taanna takussaanngitsorujuuvoq. Taava uani Campus Kujallermi tunngatillugu ersarittumik oqariartuutigineqarpoq. Atuillaarsimapput inatsisit aallaavigalugit aningaasanut inatsit unioqqutillugu ingerlatsisimapput, inerteqqutaanngilaq kisianni imaannaanngitsorujuulluni. Soorlu nalunaarutigereersimagaluaraat 2017-imiilli. Ila una ajorpoq, una ajorpoq, una ajorpoq. Taamaammat revisionip oqaatigimmagu paasillugu una uani ajortoqartoq Inatsisartut paasigaat. Tassa kukkunersiornermut ataatsimiititaliaq revisionsudvalgimik taaneqartarami ulluinnarni. Taassuma kukkunersiorlugu paasigamiuk ajortoqartoq. Tassa taanna ajortua. Naalakkersuisup nalunngereeraa. Taava naalakkersuisoq oqarsimasussaagaluarpoq ukorsinnguit ajortoqarpoq aaqqissavarput, paasissavarput qanoq aaqqissanerlugu. Kisianni taamaasiorusussimanngilaq. Taamaammat tatiginninnermik taasitsinermut tunngavia tassaniippoq. Aningaasanut inatsit unioqqutinneqarpoq. Naalakkersuisut pisussaaffitsik nakkutilliinermut kivissimanngilaat. Taava ilaatigut aamma atorneqartartoq naalakkersuisunut inatsit ministeransvarsloven. Tassa unioqqutitsisimaguni ulluinnarni suleriusitsinnut, ila naalakkersuilluni ulluinnarni suleriusiannut. Taava tassani tatiginnikkunnaarnermik taasitsoqartarpoq. Kisianni ajoraluartumik maluginiagarput 18-imiilli. Piviusut qimallugit ilaatigut tunngavilersunngivillutilluunniit illersuisoqartarpoq Inatsisartuni. Tunuliaqutaasut partiit Danmarkimisut pineq ajorput oqarlutik aap Naalakkersuisorput uani kukkuoq taarsissavarput. Nunatsinni taamaaliorsinnaarpasinngillat. Qanorluunniit naalakkersuisut kukkusimatigigagaluarpata massakkut sungiutiinnarsimavaat illersussallugit. Aatsaat inatsit naalakkersuisoqarfiup avataaniittoq innuttaasut aalassaleraangata aatsaat qisuariartarlutik. Tamannali isumaqanngilaq taava illuatungiliuttut nipangersimaannassasut. Taamaammat nuannertorujuuvoq apeqqutigisat tassa sooruna qanorillusi taamaaliortartusi. Sammisatsinnut aana ajornerpaaq tunngassuteqartussaagami aamma. Tassa imaappoq, naalakkersuisut siulittaasuat tatiginninnermik taasitsiffiginiarutsigu, taava naalakkersuisut siulittaasuat saqqummiussaanut tunngassuteqartussaavoq. Taamatuttaaq nunanut allanut sillimaniarnermut, nunanut allanut naalakkersuisoq, taanna tassani arlaannik iliuusaannut sammisamut tunngassuteqartariaqassaaq. Assersuutigalugu, nunanut allanut niuernermut naalakkersuisoqarfimmiit akissut assersuutitut tigusinnaavara. Oqariartuutigivaa inuit pisinnaatitaaffiinik innarliissaaq inuit tassa kalaallit ILO 169 malillugu pisinnaatitaaffii illersussagutsigit. Inunnik immikkoortitsinerussaarooq. Tassa naalakkersuisut paragraf 37-mi akissutiginikuusaat Kuno Fenckerimmut. Taava qiviaraanni taannagooq 2001-imi atuutilerneqartoq. Nunani allani qanoq ippaat? Taava qiviarukku 2004-mi EU-mi ilaasortat allat qiviarnikuuaat saamit imatut pisinnaatitaaffeqartinniarutsigit. Inuit pisinnaatitaaffiinik innarliissavaat? Naamerluinnaq akissutiginikuuaat. Saamit illersugapput inuit pisinnaatitaaffiinit FN-ip, una Europami inuit pisinnaatitaaffiinit, FN-ip pisinnaatitaaffiinit, inuit pisinnaatitaaffiinit, nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinik UNDRIP-imik taaneqartartoq. Taava soorlu uagutsinnut aamma atuuttoq ILO 169. Uagut illersugaaneruvugut allaninngarnit kalaallit. Kisianni aatsaat pisinnaatitaaffiup atuutissinnaavugut kikkuunersugut nalunngikkutsigu. Taava imatut isumaqarpoq. Naalakkersuisoq eqqunngitsumik paasitissiivoq. Susoqarpa? Qaqikkuminaalaartorujuugami ila allaat Inuit Ataqatigiit oqariartuutigippassuk naamik uagut inuit kalaallit sullinnianngilagut, uagut innuttaasut kikkulluunniit sullinniarpagut, nunarput værsgo. Aatsitassarsiornermi ILO 169 atuutsinnianngilarput, meeqqat arsaarinnissutaasarnerat Danmarkimi atuutsinnianngilarput, soqutiginngilagut kalaallit pisinnaatitaaffii. Taava killikkaangat ila eqqumiilaartorujuusarami taava inuit eqqarsartaramik nunatsinni taama suna ilumoorpa? Kisianni tassani aallartippunga nuannaarlunga, oqarlunga qujanartumik amerlatsikkiartorput, paasinnikkiartortut uuminnga. Inunnik immikkoortitsinerunngilaq. Allaat assersuut taasinnaasara. Alla oqarpoq, nalunngisaqarpoq, kalaaliaqqanik qallunaaginnarnik angajoqqaalinnik. Kalaaliaraanngilaq taava. Qallunaajaraavoq. Thailandimioq danskerlu meerartaarpata nunatsinni kalaaliua? Naa. Thailandimiusut danskiulluunniit innuttaassutsinik tassani paarissavaa qanorluunniit. Uagut arsaarsinnaanngilarput. Suli aamma innuttaassuseqannginnatta uagut. Neqeroorsinnaanngilagulluunniit, ei, kalaalinngorusuppisi, innuttaassuseqalerusuppisi? Aap, ukua pigereerikkasi immaqa unitsittariaqassavasi kisianni perusuppisiuk? Nunaqqataarusuppisi? Saarngerusuppisi maani? Taamaasiorsinnaanngilagut suli. Aamma suli taamaasiorsinnaanavianngilagut naalagaaffinngortinnata. Kisianni taanna sanguffigilaartorujuuvoq. Nuannersuaq tassa uaniikkami. Inuit paasiartulerpaat immikkoortitsinermik aallaaveqanngitsoq. Kisiannili immitsinnut akueraluta, ikioqatigiilluta, siunissaq piareersarfigeqatigiissinnaagipput. Tamatta kalaaliunngikkaluarluta. Assigiinngisitaarneq nukigalugu oqariartuutigineqartarpoq sualummik Inuit Ataqatigiinniit assigiinngisitaaqqusaannatalu taakkunanngaanniit. Taamaammat uanga qularinngivippara ersarissiaattuinnartoq. Sumut ingerlalerneq massakkut nunarput. Qanorluunniit kinguarsaatigigaluaruni Inuit Ataqatigiit Atassutikkut naalagaaffinngornissatinnut qanilliartorpugut. Kinaassuseq siulliuvoq kisianni. Taanna uanga qilanaarisorujuuara aamma iluatsikkiartuaarnissaa. Au, una unitsittoorsimarpasippara, imaassinnaavoq apeqqutinik allanik peqartoq. Arni tulliuvoq tigulaarpara. Tassa taanna qattunnarpoq, una tikiinnarli aningaasarsiornerput, inangeqqavaat. Taanna qaangerniarsariniartigu qallunaanik inangeqqatinneq qaangerniartigu namminernissaq anguneqarpat kalaallit aningaasarsiornerat anguneqassavaa. Arlaannik imigassanik aallipallalaarluni panertoornermut toqqatserpunga. Ja. Timersornikuunerani malugiga naammattunik imersuanngilaq ukuninnga assigiinngitsunik marlunnik nassaarpunga. Skål. Iluarsuutanniunngitsoq. Sumut killippugut? Arnip apeqqutigisaa aamma taasaa. Tassa ilaatigut marloqiusaalaartarpoq. Immaqa isumassarsiorfigalugit allat pisinnaavugut. Ima taassavara. Avataaniit inunnik nunatsinni tikittoqarnissaa pisariaqartipparput. Avataaniit aningaasaleerusuttunik tikittoqarnissaa pisariaqartipparput. Kisianni puigortagarput tassa taannaagami. Suliffeqarfik qallunaaginnarnik piginnittulik qallunaat suliffeqarfiutigigaat. Kalaaliunngilaq suliffeqarfik. Sulisuiluunniit tamarmik kalaaliugaluarpata. Taamaammat ilumoorami una Arnip oqariartuutaa. Danmarkimi avissaaraluarutta, naalagaaffinngoraluarutta, suleqatigalugit suli. Kisianni naalagaaffinngoraluarutta. Taava uagut piumasaqarsinnaagatsigu nunatsinni innuttaassuseqarneq tunngaviussasoq piginnittuuniaruit suliffeqarfimmi. Thailandi assersuutitut taasarpara. Thailandimi avataaniit piginnittoqarsinnaanngilaq, allanngoriartorpaa massakkut corona kingunerisaanik. Kisianni tassa Thailandermiut imatut oqartarput. Nunaqavissut tassa Thailandermiuit. Nunasisut qallunaat tyskit kikkut tamarmik avataaneersut. Nunaqavissunngorsinnaanngillat qaqugumulluunniit. Soorlu aamma maani. Kisianni piginnittuussuseq nunamut Thailandermiut nunaqavissut kisimik pigisinnaavaat. Taava suleqateqarlutik allamiut iliuuseqarsinnaapput. Soorunami assigiinngitsunik putoqarpoq tassuuna inatsisitigut soorlu suliffeqarfissuit assigisaallu. Kisianni aamma nunamormiut atorpaat. Kalaallisut taaniarutsigu suliffeqarfik assersuutitut taakani taava 51 procentimik pigineqassaaq kalaallinik. Tassa aalajangiisunngorlugit. Tassa tamakkumininnguit qanorlu ilaa peqataatinnaraluarut Arne tassani takorloorsinnaavara ilaa takorlulaaruk Disko Line danskimik pigineqanngitsoq. Danskinik guidinik aalliinnarneq ajortut, imminnut sullisiinnanngitsut, kisianni nunaqavissunik annerpaamik piginnittunik ilaqartut. Taama takornarialernera taamaasisinnaagamik. Suleqatigiinnerit arlalippassuit pisinnaagaluarput. Kisianni ullumikkut taanna ajornakusuulaarami. Tassa Vittu allappoq pisinnaatitaaffipput inisseqqaanngikkutsigu inatsit naalagaaffiup allanngortikkunnanngilaa ilumuuissorputit. Ikiornavianngilaatigut uagut atunngikkutsigu. Tassa taanna aamma ataasiaannaratik danskit oqaatigisartagaat uagut ilissi namminiilivinnissarsi suliassarinngilarput ilissiup suliassarsi. Qulutannguaq Inuk Berthelsen allappoq eqqartukkat suli sukataarutigisiuk isumaqatiginnaqaasi tassa qujanarujussuaq. Qangakka allatat, usi tassa takunngitsoornikuugakkit ukua ukorsinnguinnaq utoqqatserpunga, uninngatittoornikuugakku. Immaqa tulleriiaapallalaassavakka. Aana Kunuup Kleist torrattorimmat allappoq. Ilisarisarannik takusaqarpunga. Kalaallit Nunatsinni Jantelov uummariinnermik immitsinnut qaffattaalivugut ilumoorluinnarami. Allalli, allamiut qanorsuaq qaffannissaat akuersaartarpagut. Aamma nunatsinni. Kalaaleqatigulli qaffattaaliarlugit Jantelov gange 10 ilumoorluinnaramik. Tassa taanna aamma uanga tupigisara eqqarsanngikkaluarama politikkikkut assortuussutigissagipput kalaallit illersornissaat politikkikkut. Ilumuuissorputit. Eqqortinnaqaaq taama taanna atuarlugu taama taama oqaasertalerneqarsinnaagami. Kikkut kalaallinik nikanersaanerpaasarpat kalaaleqatigut. Immitsinnut sorsuutiginnavik pilertarpugut. Sumi allamik uanga takunikuuara, uanga FN-imi timmillunga, 97-imi, 98-imi, Afghanistanimi, asserluinnaanik takunikuuara. Takananikkama Afghanistanermiut inuit inuppalaartorujorujorujo. Kisianni imminnut sorsuutiginnavissut. Uagut tassunga eqqaanalaaratta ilumoorluinnaravit. Kisianni qaangersinnaavarput. Tassa taamaammat aamma kinaassuseq siulliukkaluarutsigu ataatsimoorfissarput takutereerparput nassaarigaangatsigu. Tassa kinaassusiusariaqarami. Aningaasaanngilaq, sumiiffiunngilaq, kinaassuseq. Oqaatsigut annaasinnaasarpagut uterteqqillugillu. Sumi inunngorsimaneq aqunneq ajorparput, kisianni siuaagut naluneq ajorpagut. Taamaammat taanna siuaatsinnik tunniussaq kinaassuseq ataatsimoorfigisinnaagaluarparput. Ilumoorluinnaravit. Kangiamiut taasisinnaanngitsut ulikkaarput. Qallunaat tikisitat innerneqanngitsut uatsinnut suliffissatsinnut inissittut. Ilumoorluinnarputit. Ilumuuissorputit. Ajoraluartumik. Skål. Aatsaat eqqartukkanniippoq. Inatsit unioqqutikkutsigu politiinillu paasisaalluta taamaasiornitsinni tigusaasinnaapput Inatsisartut Naalakkersuisullu. Kisianni inuup inuuneranik kinguneqassappat pasitsanneqarlunilu immaqa soorlu filmiliarineqarsimassappat Inatsisartuuppat Naalakkersuisuuppat taava ingerlaannavik Inatsisartunut qaqinneqartarpoq imaat, immunitetia peerneqarnissaa. Naamerneqarnavianngilaq. Inunnik ajoqusiineq tassa taanna ajortorujorujuttut isigineqartarami. Taavalu allat navianartorsiortillugit iliuuseqartoqassappat aamma ingerlaannaq tiguneqarsinnaasarput. Pisoqarnerup nalaani. Aana, Kujataarmioq Ilulissanut mittarfiliortunut suliffittaarsimasoq, Kujataarmiut suliffissaaleqinermunngooq, sooq taava urani naameeraat suliffissatsiarsuaq Kujataarmiut. Immaqa uanga taanna oqaasertalinngikkallaarlugu. Hans Lars Stenholt apeqqut, summita killippa? 1 million tungaanut, 1,5 million apparnikuugunarpoq. Naalakkersuisut naluara sumut killissimaneraat. Taanna immaqa ujartulaartariaqassaaq. Arne apeqqutaa takorusunnaaq. Immaqa qulaaniittoruna takutinngitsooriga. Aluu Peeri, Paamiunit. Aamma Siumut ersarippoq marloqiusamik isummertarnerat, tassami Doris saqqummiusseqqammerpoq qallunaat suliartortut qinersiarnissaminnut pisinnaatitaaffiinut atatillugu siunnersuuteqareerpoq, uffalu Folketingimut qinersileratta ILO 169 atsiorneqareersoq imaqartoq taakkartukuttooriarlugit. Tassa ilumooravit, tassa taanna ilaa. Allaffittaarnikuugama una ilaatigut imaassinnaavoq attaveeruttartoq. Taava katariataaraangama taannaassaaq. Qujanartumik suli malinnaavusi. Skål. Ilumut, ILO 169 pimoorutiinnarsinnaavarput. Taava pisariaqanngilaq oqassalluta ukiut qassimaanneeqqaassanersut. Innuttaassuseqalernissaanik. Tassami ilumoorami nunatsinniittorpassuarpoq maani inunngortut, kalaallisut oqaaseqartut, maani peroriartortut, avannaaniikkuni, kujataaniikkuni, kitaani, kangiani. Qanoq taakkua innuttaassuseqalernissaanik periarfissiissinnaavugut siunissami. Taanna eqqarsaatigisariaqarparput. Kisianni ilumoorputit tassa taamaammat marloqiusumik oqalunnertut inissinneqarsinnaavoq suli danskit maani qingersitittarniaraanni. Akerlerluinnaanik pisinnaavugut oqarlutalu naamik una atuutsinniartigu ILO 169 aallaavigalugu kalaallit kisimik taasiassapput. Tassa. Periarfissaq. Ilumoorluinnarpoq. Angutitsiaq Mørk, taannaqa statsløsiunnaarnissarsi. Statsløsiunngilagut, danskiuvugut. Kisianni assigiinngissutigigamiuk una, danskit 1953-imi Kalaallit Nunaat kalaallillu nunasiaatigiunnaartuusaarlugit oqariartuutigisaat. Avaqqunneqarsinnaanngitsoq kalaalerpassuit taamani politikeriusut nunarput avammut ammarusuppaat. Siorasaarneqarami illup aningaasanik, tassa tamatigut taanna siorasaarutaasartoq danskinit, akuersaarsimallugit danskinut pulanissaminnut, amtinngornissaminnut. Innuttaasut aperinagit. Qaammarsaavigineqaratik. Taavalu juristit taamani ilaat oqariartuutigivaat unioqqutitsivusi artikel 73, FN-i maleruagassaaniittoq danskit malittussaasaanni unioqqutipparsi. Nipangersarpaat soqutiginngilaat taasipput Danmarkimi Kalaallit Nunaat ilaaleriasaarpoq. Taava imaanngilaq statsløsiusugut. Kisianni inuit tassa kalaallit taamani pisinnaatitaaffiginikuugaluarpaat sorsunnersuup aappaata kingunerisaanik nunat tamalaat iluminni isumaqatigiissutaa malillugu ilivinnissaanik periarfissinnissaat. Nammineq akilersugaarinagu nunasiaateqarsimasup akilersugaanik. Taanna FN resolution 1514-imi kingusinnerusukkut naqissuserneqarpoq malugigamikku danskit assersuutitut avaqqutaariniarsarisut taamaammat allappaat naqissuserlugulu tassa. 1514 suli atuuppoq. Nunasiaataasimasut pisinnaatitaaffigivaat namminiilivinnissartik. Ullumikkut namminersornermi inatsit eqqartortarparput tassanilu namminiilivissinnaallutagooq. Inuiaat kalaallit. Allaqqanani kikkuunersut taakku inuiaat. Kisianni ILO 169-imi allaqqavoq. Nunaqavissut tassa inuit kalaallit nunasiullu assigiimmik nuna pigisinnaanagu inisseqqassapput. Tassa nunasisoqartarpoq tassani aamma. Statsløsiunngikkaluarluta taamaasilluta kinaassuseqalersinneqarnikuuvugut danskinik. Danskisut. Taava ilai oqartarput taava soorunami qallunaat ajoriinnerisi. Ajorinngilagut. Uanga affaq qallunaajuvunga, anaanaga qallunaajuvoq, anaanama qatanngutai qallunaajupput, aanaanga aataagigaluaralu qallunaajupput. Ataasinnguamilluunniit ajortussaatinngilarput. Imaanngilaq kinaassuseqarusukkaanni, namminiilivikkusukkaanni danskit akeraasut. Kisianni politikkikkut sorsutassaqarpugut. 1953-imiit massakkumut killiffeqanngilagut asuli angaasussaarujuinnarluta. Neriuppunga taanna paasinartoq. Maa qilappunga ullumikkut. Ja, tassa suliffeqarfippassuit nunatsinniipput, amerlanerit allamiut pigisaat. Qumiila. Maa suliffeqarfiit kisiat ataasiakkuuta pulaffiginngikkaluarlugit. Ima ajornanngitsigisumik taassavara. Qanorli ataqqeqatigiilluta suleqatigiissinnaasuugutta. Illut. Tassa taanna tikikkusunnarisoq. Ilumoorluinnarpoq. Una Peerip tikitaanut tuutilaassavara. Arlalippassuit immaqa upperivallaarneq ajorunaaraminnga. Googlilaassavara una takutillugulu. Fjernelse børn ILO. Immaqa taamaasinnaavoq. Rut, FT, FT, bla, bla, bla. Aa, ukua. Imod diskrimination mod inuit i Danmark. Ila arlalippassuupput ukua. Immaqa, uanngaanniit. Danskit inuit pisinnaatitaaffiini aajuna. Oh, aammaluunniit. Immaqa, immaqa. Niels. Oqaatsit aajukua pineqarnera aamma. Ilumoorluinnaravit Peeri. Danmarkimi meeqqat arsaarinnissutigineqartarnerat aamma aallaaveqarpoq nutserisoqarneq ajoramik aammalu misilittaanerit naleqqussarneqarneq ajoramik kalaallinut. Taamaammat Danmarkimi aajukua isornartorsiuisimanerat ataani allaqqalluni innersuussut, Institut for Menneskerettigheder innersuussivoq, bla, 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 ILO 169 malissallugu. Tassani kinaassuseq, kulturi oqaatsigullu paarinissaanik pisinnaatitaaffeqarnissaat eqqaamaqqullugit. Taamaammat Peeri allataa massakkut naluneqanngilaq oqaatsigut ajoraluartumik suliarineqarnera kipiluttulartunartoq. Naak aamma kinaassutsitsikkut pingaarutillit. Tassami naluneqanngilaq nuna inuuffigiuminaatigisoq aamma ajornartorsiutigitsiarpiagut aaqqinneqarsinnaanngillat oqaatsigut atunngikkutsigit. Tassa kinaassutsitta ilaaniippoq aamma. Kisianni aamma soorlu taagiga. Aamma annaanneqarsinnaagami. Tassa taanna ajornartorsiutaa taamaammat inuit pisinnaatitaaffii qulakkeerniarlugit inuit arsaarneqartussaanngilarput oqaatsiminnik. Nammineerisamik allamik oqaatsimik ilinniaraanni allaavoq. Nammineq kalaaliorusunngikkaanni allaavoq. Uanga taanna taasinnguamilluunniit killilersornianngilara. Kisianni tassa taanna ila malinnaalaartoq. Una naak akissasi. Nalulaarinngaanniit sunarpiaanersoq taanna. Ja, tassa attavilulaarama ajoraluartumik. Qilaliivillunga. Fari, quillassuutigimerunnaarnia. Ilumoorpoq, tassa timersornerani unnummut nuliannguaralu timersoriaratta, crossfitteriaratta. Soorlu pinerpoq ullumi qilassuataarpunga. Ajunngilaq. Oh, una immaqa misilikkaanni. Ataataga qallunaaq, anaanaga nunaqarfimmit nuutitaanikuuvoq illoqarfimmut. Angerlaqaaq taamaattut. Tassa taamaappoq. Kipisaqattaaginnavipput, takusinnaavara una attavia ajorpasippoq korsiinnguinnaa. Unnummut immaqa tamaanga killikkallarlunga kaabilimik ikkussisariaqarpunga. Taava aamma kina kalaaliua kisiat eqqartornagu allanik aamma eqqartuilaassaagut. Aqagu immikkoortoq 177 aallakaatinneqartussaavoq, malinnaaniarisi aamma tassunga attuumassuteqartorujuuvoq. Ajuusaarpunga kiluttunartorujuugami takusinnaavara uani signaalia ajorpasinneraraat. Tamaanga unnummut killikkallalaaginnarta erloqinarsivallaannginnerani. Ila. Unnummut qujanarsuaq tusartissaagut. Pitsaanerulaamik internettilerumaarpunga.